Эфиргэ республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө кэһэннэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билси. Ил Дархан Айсен Николаев быйылгы сылга доруобуйа харыстабылын сайыннарыы тула мунньах ыытта. Билигин балысхан тымныылар сатыылаан турар кэмнэригэр коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэлэрин үлэтэ күүһүрэн биэрэр. Уус Алдан улууһун Баатаҕайдааҕы учаастак үлэтин бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Мин бастакы идэм бырайыакка олоҕуран үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ араас кууруска төлөбүрэ суох үөрэнэллэр. Афанасий Мунхалов бүгүн төрөөбүтэ 90 сыла. Чурапчыга худуоһунньук сэдэх үлэлэрэ улуус дьонун-сэргэтин дьүүлүгэр таҕыста. Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Лыткиннар сыл аайы тэлгэһэлэрин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэллэр. Бу туһунан салгыы көрүн. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханнан Өлүөнэ өрүһү туорааһыҥҥа тимир көлө уйугун хүрбэ туоннаҕа диэри улаатыннардылар. Бу туһунан Бүлүү суол салалтата иһитиннэрэр. Маны тэҥэ Алдан өрүһүнэн Хаандыга Мэҥэ Алдан хайысханнан Дьордан туоннаҕа диэри ыйааһыннаах массыыналар сырыылара көҥүллэннэ. Онтон Бүлүү өрүһүнэн туорааһыҥҥа 30 туоннаҕа диэри көлө уйугун Бүлүү суолун 663, 807, 956 уонна 1049 километрдэригэр улаатыннардылар. Суолга куттала суох буолууну хааччыйар туһуттан салалта тимир көлө уйгун уонна суол бэлиэлэрин тутуһарга ыҥырар. Ил Дархан Айсен Николаев быйылгы сылга доруобуйа харыстабылын сайыннарыы тула мунньах ыытта. Манна медицина инфраструктуратын сайыннарыыга саҥа национальнай проектары дьүүллэстилэр. Бигэргэммит былаан быһыытынан 2028 сылга диэри Саха сиригэр эссе 15 медицина эбийиэгэ тутуллуоҕа. Онтон быйыл Аммаҕа поликлиника, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Намҥа уонна Үөһээ Бүлүү Андреевскайыгар эмтиир корпустар, Майаҕа балыыһа комплекса, Сангаарга поликлиника уонна Аллараа Бэстээххэ учаастактааҕы балыыһа тутуулара түмүктэниэҕэ. 2027 сылга Аллараа Халыма Черскэйигэр, Абый Белай Горатыгар поликлиника, итиэннэ Кэбээйи Сангаарыгар стационар үлэҕэ киириэҕэ. Маны тэҥэ Хүрбаҕыс сылга Уус Алдан Бороҕонугар эмтиир корпус, Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх поликлиника тутуллуо уонна Сунтаарга балыыһа комплексын иккис уочарата түмүктэниэ. Саха сиригэр Сибэтиэй Пантелеймон медицина поеһа кэлиэҕэ. Көһө сылдьар диагностика киинэ быйыл Уһук Илин регионнарынан сылдьара былааннанар. Ол курдук тустаах кииҥҥэ, рентгеҥҥэ, маммографияҕа, УЗИга түһэриэхтэрэ, спирометрия уонна стресс тургутугун ыытыахтара. Маны тэҥэ терапевт, эндокринолог, уролог, хирург уонна педиатр быраастар сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Сибэтиэй Пантелеймон поеһа медицина аныгы оборудованиетынан толору хааччыллыылаах 14 вагоннаах, манна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаах условия тэриллэн үлэлиир. Поезд састааба Саха сирин, Амурскай область, Еврейскай автономия, Приморье уонна Хабаровскай край станцияларыгар сылдьыаҕа. Быйылгыттан больничный лиис басуобуйатын кээмэйэ улаатта. Төлөбүр күҥҥэ 5 6 мөһөөх 74 солкуобайга диэри ананыаҕа. Онно икки инники сыллааҕы орто хамнас төлөбүрүн кээмэйэ ылыллар, кээмэй страховой стажтан тутулуктаах. Ол курдук аҕыс сылтан ордук стаастаахтарга 100%, биэстэн аҕыс сылга диэри 80%, биэстэн кыра стаастаахтарга 60%. Аҕыс сыл стаастаахтарга ыйдааҕы босуобуйа муҥутуур кээмэйэ 172 тыһыынча 4 мөһөөх 89 солкуобай буолар. Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ республикатааҕы уйулҕа киинигэр 130 киһи көмө көрдөөн кэлэ сылдьыбыт. Киин исписэлиистэрэ 300 шэкэ биирдиилээн киһиэхэ уонна бөлөҕүнэн көмө үлэтин ыыппыттар. Маны тэҥэ улуустарынан сылдьан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сүбэ-ама биэрдилэр. Маны ааһан анал аадырыстаах көмөнү эмиэ олохтоотулар. Санатабыт байыастар даҕаны ийэлэрэ аҕалара, кэргэттэрэ биһиэхэ индивидуальнай консультацияларга суруттарыаххытын сөп, группаларга кыттыаххытын сөп, СВО кыттыылаахтарыгар кинилэр дьиэ кэргэттэригэр уонна кризисный хайысханан көрөллөр көмө барыта босхо псевдонимынан даҕаны ааттаныаххытын сөп. Билсэр суруттарар номерга 31 91 09 улуустааҕы филиалбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Түүннэри күнүстэри үлэлиир телефон доверия 8 800 135 биэһин. Бу психологическай көмө Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан правительство председателин солбуйааччы Ольга Балабкина салайыытынан тэриллэллэр. Баһаары сэрэт АДПИ туруор диэн социальнай аахсыйа чэрчитинэн республика үрдүнэн ааспыт сылга барыта 7494 умайыы сибикитин биллэрэр. тыас таһаарар тэрили туруордулар. Бу тэрил көмөтө олус улахан, холобур былырыын олунньу ыйга Дьааҥыга элбэх квартиралаах дьиэҕэ АДП эрдэ тыаһаабытын түмүгэр хүрбалта киһи быыһаммыта. Маны тэҥэ Сунтаарга эмиэ тэрил баһаары сэрэтэн 18 киһини эвакуациялаабыттара. Сантахха социальнай аахсыйа иитинэн элбэх оҕолоох ыалларга соҕотох олорор аҕам саастаах дьоҥҥо автономнай баһаары сэрэтэр тэрили босхо туруораллар. Республикатааҕы олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ социальнай суолталаах эбийиэктэри уонна олорор дьиэлэри ититии ситимигэр холбуур үлэтин салгыыр. Ааспыт сылга тэрилтэ кииннэммит хочуолунайдарыгар барыта Хүрбөйү социальнай эбийиэк, Хүрбөйүс элбэх квартиралаах дьиэ уонна 1096 чааһынай дьиэ холбоммута. Бу туһунан тэрилтэ генеральнай директора Виталий Чикачев иһитиннэрдэ. Кини ураты болҕомто анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэлэригэр уурулларын эттэ. Маны тэҥэ билигин ититии ситимигэр холбонор саҥа сайаапкалары хомуйуу саҕаламмытын иһитиннэрдэ. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ тыа сирин сайдыытыгар улахан суолталаах. Билигин балысхан тымныылар сатыылаан турар кэмнэригэр бу тэрилтэ үлэтэ түүннэри-күнүстэри өссө күүһүрэн биэрэр. Уус Алдан улууһун Баатаҕайдааҕы учаастагар биир идэлээҕим Владимир Копырин сылдьан үлэни билистэ. Тоһуттар тымныылар күннээн турар кэмнэрэ. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Баатаҕайдааҕы учаастагын котельнайыгар үлэ күөстүү оргуйар. Манна 13 үлэһит күннэтэ 65 чааһынан дьиэни уонна аҕыс социальнай суолталаах эбийиэктэри сылааһынан хааччыйаллар. Саахал тахсыбатын инниттэн барытын эрдэттэн бэрэбиэркэлээн, мэлдьи бэлэм сылдьыахтаахпыт диир учаастак маастара. Бу дизельнэй станциябытыгар киирдибит. Манна кини барыта бэлэм. Аккумуляторынан эстэр сразу. Маны ыйга иккитэ бэрэбиэркэлиибит. Холобур, хайаан даҕаны уот бардын барбатын. Күннэтэ түөрт хочуол бу будулҕан тымныыга быыстала суох буруолуур. Хачыгаар уолаттар сменаҕа иккилии буолан күн аҥара тураллар. Икки чаас буола-буола оһохторун ыраастаан, оттон эбэн биэрэллэр. Күҥҥэ ортотунан 20 тонна кэриҥэ чоҕу быраҕаллар. Хамсаттыбыт. Ол аата били күлүн тоҕун хамсатан биэрэбит уонна оттон баһабыт. Хоҥнорон биэрэбит. Сыстан хаалан чох. Сылаак. Оны хамсатабыт. А? О, ото баһарга чэпчэки буолар. Хоҥнорон биэрэн баран баһабыт. Бу билин буккуйа ма кыратык үрдэрэ мааммыт оттуохпут ыраастаабыт. Икки аҥаар иин таас турар. Оттон оттон Эми оттобут. Оттон. Чохпутун тыраахтар китэрэ. Сарсыарда китэрэ. Киэһэ тиийбэтэҕинэ эбэн биэрэр. Нэһилиэк билигин аҥара кэриэтэ ититии ситимигэр холбонон олорор. Өскөтүн хочуолунайга оһохтору күүһүрдүү үлэтэ ыытыллан, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтиттэн холбонууга көҥүл кэлэрэ буоллар, нэһилиэнньэ нус-хас олороругар мэлдьи үчүгэй буолуо этэ. Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ЗАГСа уорганнарын өҥөлөрүгэр госпошлина кээмэйэ үрдээтэ. Ордук эр-ойох арахсыытын судаарыстыбаннай пошлината ыараата. Ол курдук оҕото суох кэргэнниилэр бииргэ сөбүлэһэн арахсыыларыгар итиэннэ суудунан арахсыыга пошлина алта мөһөөх бөһөнтөн 5 тыһыынча солкуобайга диэри үрдээтэ. Маны тэҥэ ааты уларытыы регистрацията 1006 мөһөөх солкуобайтан эмиэ 5 тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Аҕа буолууну олохтооһун уонна эр-ойох буолуу иһин үс мөһөөх бөһөн солкуобайдаах госпошлина оннунан хаалла. Дойду бары авиакомпаниялара бүгүҥҥэттэн оҕо билиэттэригэр бөһөн бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥоруохтара. Бу туһунан Россия транспорга министрэ Роман Старовой иһитиннэрдэ. Министр эппитинэн, Россия Хүрбөйүс улахан авиакомпаниялара дойду иһинэн көтөр линияларга 12-лэригэр диэри саастаах оҕолорго тарыыптан бөһөн бырыһыаннаах чэпчэтиини оҥоруохтара. Земскэй шутал федеральнай бырайыагынан үлэлии барыан баҕалаахтартан сайаапкалары уонна докумуоннары хомуйуу саҕаланна. Ирдэбил быһыытынан бырайыакка бүөһөн тыһыынчаҕа диэри нэһилиэнньэлээх тыа сирин сэлиэнньэлэрин, рабочай бөһүөлэктэрин, куораттыы тииптээх бөһүөлэктэрин итиэннэ куораттарын оскуолаларыгар вакансиялар көрүллэллэр. Программаҕа хапсыан баҕалаах учууталлар 5 сылга илии баттаһан үлэлии бараллар, сайаапкалары муус устар 15 күнүгэр диэри туталлар. Кэлиҥҥи сылларга оскуола үөрэнээччилэрэ информатика предметин ордук сөбүлүүр буоллулар. Биир кэлим экзамеҥҥа информатиканы талыы биллэ үрдээтэ. Ол курдук Бүлүү куоратыгар Гавриил Чиряев аатын сүгэр иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа информатика предметин дириҥник үөрэтэр, оҕо интэриэһин күүһүрдэр сыалтан беспилотнай авиационнай системалар диэн федеральнай программа иитинэн үөрэх таһынан курстар баар буоллулар. Манна симулятор дрон көтүүтүгэр үөрэтэллэр. Бу наадатыгар оскуола информатика учууталлара Хабаровскай куоракка икки нэдиэлэ устата анал үөрэҕи ааһан кэллилэр. Федеральный программанан биһиинки Чирээп оскуолатын үс информатика учууталын Хабаровскай куоракка ыытаннар үөрэттилэр. Икки нэдиэлэни быһанна краевой центр образования диэн эргэ үөрэннибит. Преподавателлэр Москваттан кэлэ сылдьар преподавателлэр этэ. Онно бу симуляторга дьиннээх дроннары хайдах ыытарга үөрэттилэр. Оннуттан программабыт хайдах буолуохтааҕын иһин быһааран биэрдилэр. Республикатааҕы инникигэ хардыы научнай-практическай конференция бүгүн иккис күнүн буолан ааста. Кыттааччыларга тэрийээччилэр интэриэһинэй программаны бэлэмнээбиттэр. Ол курдук тэрээһин иитинэн оҕолор маастар-кылаастарга, төгүрүк остуолларга кытыннылар, быыстапкаҕа сырыттылар. Бүгүн кыттааччылар гуманитарнай уонна техническай хайысхалаах идэҕэ туһаайар балаһааккаларга сырыттылар. Манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 18 үөрэх салаатын билиһиннэрдэ. Үчүгэй өттүттэн эттэххинэ, биһиэхэ эгэ балларын аатта оһохтор. Биһиэхэ оҕолор киириэхтэрин сөп по среднему баллу аттестата. Биһи хайысхабытыгар буллаҕына араас направлениялар бааллар. В основном ол направленияларбыт техническэй өттүнэн программисттар, специалисты по информационным системам, разработчики веб-мультимедийных приложений, сетевиктар үөрэнэллэр, связистар үөрэнэллэр, безопасниктар үөрэнэллэр. Мин бастакы идэм итинник ааттаах бырайыакка олоҕуран үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ араас кууруска төлөбүрэ суох үөрэнэллэр. Холобур, Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникумугар асчыт идэтигэр бэлэмнииллэр сиһилии кэлэр сюжекка. Оҕуруот аһын бытархай гына кырбаан, борщ буһараары, өссө көмүс лапчааннааҕы хатырыктаан амтаннаахтык астаары, сып-сап туттуу-хаптыы. Кинилэр студеннар буолбатахтар. Горнай уонна Үөһээ Бүлүү үөрэнээччилэрэ сервис технологиятын техникумугар асчыт идэтин баһылыыллар. Үөһээ Бүлүү уонна Горнай үөрэнээччилэрэ асчыт идэтигэр лоп курдук биир ый үөрэнэллэр. Кинилэр теория өттүн куйаар ситиминэн бу иннинэ дьиэлэриттэн олорон билбиттэрэ-көрбүттэрэ. Онтон иллэрээ күнтэн саҕалаан бу техникум баазатыгар кэлэн дьэ практикаларын бара сылдьаллар. Үрдүкү кылаас оҕолоро мин бастакы идэм диэн республикатааҕы барыл иһинэн буор босхо үөрэнэллэр. Дьиэбэр бэйэм кондитерский бурдук аһын астааччым. Манна кэлэн билигин первый, второй блюдолары буһарарга үөрэнним. Крем-суп диэн хаҥа астаабыттым даҕаны амсайбыттым. Буһарбыттым да үчүгэй этэ. Пиццаны дрожжевой тиэстэнэн хаҥа буһарбыттым. 11 класс кэнниттэн повар эбэтэр повар-кондитер буолан барарым буолуо. Минньигэстик астыырга техникум уһуйааччылара ымпыгар-чымпыгар тиийэ быһаараллар. Туустуурга, тумалыырга, хас кыраадыс итиигэ оһоххо угарга, блендеринэн, миксеринэн ныһыйарга олорчу ыйаллар, кэрдэллэр. Үһүс разрядтаах повар тугу хатыырыгар барытыгар үөрэтэ сылдьабыт. Онон профессионально оҕолор үүннэ дьыллар технологическай картаны хайдах үлэлииргэ, туһанарга билэллэр. Үчүгэй оҕолор кэлбиттэр. Техникум сыаҕар, иһитигэр-хомуоһугар, туттар тэрилигэр, халаатыгар, колпагар тиийэ барытын тэрийбиттэр. Өссө үөрэнэргэ табыгастаах буолун диэн оҕолору үөрэх кыһатын уопсай дьиэтигэр түһэрбиттэр. Астара үчүгэй, постельный дрова ыраас барыта сылаас. Горнай Үөһээ Бүлүү оҕолорун кытта учууталлара тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар, эрдэ төрөппүттэргэ мунньахтаан, мин бастакы идэм барылы кэпсээбиттэр. Повар идэтигэр үөрэнэр оҕо математиката тупсуон сөбөбүт, физиката, биологията, химията. Экономикаҕа эмиэ үөрэтэр холобура. Хөпкө бартын граммнаан, миллиграммнаан иэн куталлар эти барыта почти туох наука. Повар, кондитер, ону тэҥэ фотограф, парикмахер, онтон да атын идэлэргэ быйыл республика үрдүнэн 1200 оҕо курска үөрэниэҕэ. Холбоон 100 оскуола үрдүкү кылааһын үөрэнээччитин 25 орто уонна үрдүк үөрэх кыһатыгар уһуйуохтара. Үөрэнэн бүттэхтэринэ свидетельство государственного стандарт ылаллар. Кинилэр официально үлэҕэ сайын эбэтэр үөрэхтэрин кэнниттэн үлэлии киириэхтэрин сөп. Саха сирин оҕолоро оскуолаттан идэлээх дьон буолан олох киэҥ суолугар бигэтик үктэниэхтэрэ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Бэс чагдалааҕыр иһинэн киин куоракка баһаатайдары бэлэмниир үһүс оскуола үлэтин саҕалаата. Сэлүөккэ республика араас муннугуттан тоҕуһунча активист кыттар. Сүрүннээн манна орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһатын устудьуоннара үөрэнэллэр. Ол курдук нэдиэлэ устата кинилэр араас маастар-кылаастарга сылдьыахтара, итиэннэ лекциялары истиэхтэрэ. Ону тэҥэ быйылгы тэрээһиҥҥэ бастыҥнар хамсааһыннарын волонтердары кыттыахтара, кинилэр анал зачет туттаран идэтийбит баһаатай сертификатын ылыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах солиот түмүгүнэн баһаатайдар корпустара тэриллиэҕэ. Мин буоллаҕына манна саҥа билсиһиилэри күүтэбин, новые знания, онно буоллаҕына опыт. Манна икки сыллара төрһөчүбүтүм, атмосферата үчүгэй баайы, бары үчүгэйдэр. Ынырык активныйгын, маны күн аайы мероприятие, онно манна айынныыгын, иин диэбит курдук. Бүгүн Амма улууһун дьоно-сэргэтэ Улуу Кыайыы знамятын Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутта. Знамя быйыл бары бииргэ Кыайыыга диэн девизтээх республикабыт бары улуустарынан сылдьан ыам ыйыгар Дьокуускай куоракка кэлиэҕэ. Эстафетаны Амма кыраныыссатыгар сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Попов төрөөбүт дойдутуттан Баатара нэһилиэгин ыччаттара туттардылар. Кинилэр знамяны улуустарын баһылыгар Дмитрий Тихоновка биэрдилэр. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Амма улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Владимир Колосовка туттардылар. Знамя Амма улууһугар тохсунньу 13 күнүгэр диэри сылдьан баран, салгыы Уус Майа улууһугар айанныаҕа. Мис нэһилиэгиттэн Аҕа дойду улуу сэриитигэр уопсайа 104 киһи кыттыбыта. Онтон 70 киһи геройдуу өлөн сэрии хонуутугар хаалбыта. Онно 70 киһи эгилэн кэлэннэр манна кыайыы көтөллөөх эгилэн кэлэннэр ээлээх олох туппуттара, үлэлээбиттэр, хамсаабыттара. Бу бүгүн Эмис нэһилиэгиттэн уопсайа 10 киһи анал байыаннай дьарыгар кытта сылдьар. Кинилэр эмиэ кыайыы көтөллөөх эгилэн кэлэллэрэ баарабыт. Бу көрсүһүү ис хоһооно ол буолла. Хайан даҕаны кыайыы былааҕа биһини кыайыыга көтөллөөтүн диэн. Улуу Кыайыыга уруй! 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 Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагырааммаҕа Хаҥалас улууһуттан 19 бырайыак үбүлээһини ылыаҕа. Ол курдук хас биирдии бырайыакка республика бүддьүөтүттэн иккилии миллион солкуобай тыырыллыаҕа. Олор ортолоругар улуустааҕы ыһыах ыһыллар сиригэр сиэр-туом уонна спартакиада ыытыллар сирдэрин тупсарыахтара. Покровскайга селекционнай түөлбэ уулуссаларын саҥардыахтара, Звероферма оройуонугар оҕо балаһааккатын оҥоруохтара, итиэннэ ини-бии Ксенофонтовтар уулуссаларыгар суолу аспааллыахтара. Чурапчы олоҕуттан төрүттээх 60 сылларга саха графикатын аан дойдуга таһаарбыт худуоһунньуктартан биирдэстэрэ, дойду народнай худуоһунньуга Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Афанасий Мунхалов бүгүн төрөөбүтэ 90 сыла бэлиэтэнэр. Слушают мир, здравствуйте, солнце, онтон да атын биллиилээх үлэлэрэ сэбиэскэй искусство көмүс фондатыгар киирэн, билигин дойду араас түмэллэригэр, ону тэҥэ тас дойдуларга кытта харалла сыталлар. Күн бүгүн Егор Борисов аатын сүгэр архив библиотекаҕа Саха сарсыҥҥылаах санаалара диэн аныгы искусство арт-галереятын фондатыттан таҥыллыбыт көһө сылдьар дьоҕус быыстапка арылынна. Манна худуоһунньук сэдэх үлэлэрэ уопсайа 10 хартыыната улуус дьонун-сэргэтин дьүүлүгэр таҕыста. Үбүлүөйдээх сылга даҕатан Чурапчы улууһугар араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Айхаллан Чурапчы народ фестиваль, народнай фестивальга үҥкүү хайысхатыгар түһүлгэ, бу көрөргүт курдук түһүлгэ хартыына үҥкүү буолан тахсыахтаах. Бу сотору кэминэн региональнай таһымнаах научнай-практическай конференция ыытыллаары турар. Манна Дальнай Востоктан уонна Сибииртэн кыттааччылар кыттыахтаахтар. Үрдээн тириэһинэйдик ыытыллыахтаах, үс секциянан ыытыллар. Лена кинотеатрыгар Юрий Майнагашев кыттыылаах «Шаман» диэн киинэни сүрэхтээтилэр. Саха көрөөччүлэригэр хартыынаны режиссер Михаил Мерзликин итиэннэ Тыва Республикатын үтүөлээх артыыһа Амаду Мамадаков билиһиннэрдилэр. Киинэҕэ ойуун оҕонньор олоҕун, дьоҥҥо көмөтүн итиэннэ туох ыарахаттары көрсөрүн көрдөрөллөр. Киинэ дойду бары кинотеатрдарыгар тохсунньу 16 күнүттэн тахсыаҕа. С удовольствием поучаствовал в этом съемочном процессе, потому что эта тема очень интересная, потому что я родом из Алтая, у нас тоже про шаманизм, и в Якутии тоже, и поэтому написали сценарий, который более-менее расскажет про этот мир шамана. Я очень волнуюсь перед премьерой, перед зрителями в Якутии, потому что эта тема для жителей Якутии тоже очень близкая тема. Уус Алдан улууһа национальнай многоборьеҕа чемпион кубогар бэлэмнэнэр. Тустаах күрэх Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдиир иккис түһүмэх быһыытынан ыытыллыаҕа. Кубок Бороҕоҥҥо Николай Тарскай спорт комплексыгар олунньу бастакы иккис күннэригэр буолуоҕа. Бөдөҥ күрэххэ Леонид Филиппов, Алексей Уваровскай, Вячеслав Дьяконов, Николай Матаннанов, Айсен Батуев уонна да атын биллэр спортсменнар кытталлара күүтүллэр. Санаттахха, бастакы сүүмэрдиир күрэххэ барыта 56 боотур кыттыбыта, онно Тааттаттан Николай Матаннанов кыайбыта. Онтон чемпион кубогар ыстаҥаҕа, тутум эргииригэр, мас тардыһыыга, оҕунан ытыыга, сүүрүүгэ, хапсаҕайга уонна таас көтөҕүүтүгэр бастыҥы быһаарсыахтара. Тохсунньу 11-12 күннэригэр Өймөкөөҥҥө буолар Тымныы полюһа Өймөкөөн алтыс кыһыҥҥы экстремальнай марафон ытыллыа. Манна дойду 17 регионуттан барыта 5 спортсмен кыттыаҕа. Марафон чэрчитинэн эбии тэрээһиннэр ытыллыахтара, ол курдук Аляска, Сибиир салгын трассатыгар аналлаах төгүрүк остуол буолуоҕа. Онно атын регионнар бэрэстэбиитэллэрэ, историктар, чинчийээччилэр кыттыахтара. Маны тэҥэ Өймөкөөн дойду арктическай зонатыгар тэҥнииргэ уонна Тымныы полюһа официальнай статуһу ылыыга рабочай мунньах ыытыллыа. Саха сиригэр волейбол биир саамай маассабай спорт көрүҥэ буолар. Сылтан сыл бу спорт көрүҥүнэн дьарыктанааччы ахсаана элбээн иһэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка оскуола оҕолоругар спортивнай клубтар иккардыларыгар волейболга күрэх саҕаланна. Манна Нам, Таатта, Хаҥалас уонна Дьокуускай куораттан 16 хамаанда кыттар. Даҕатан эттэххэ, күрэх республикаҕа иккис төгүлүн ыытыллар, кыайыылаахтары кубоктарынан, мэтээллэринэн, бириистэринэн наҕараадалыахтара. Былырыын ноябрь ыйыттан саҕалааммыт бэйэбит фонда тэрийиэххэ диэммит толкуйдаабыппыт. Ол иһин бу фонд поддержки здорового образа жизни «Вечная мерзлота» иһинэн отдельно бэйэбит кубок тэрийэргэ санаммыппыт «Вечная мерзлота» диэн. Бу проект иһинэн буоллаҕына эссе сайын лет пляжный волейбол диэни оҥоруохпутун баҕарабыт. Улахан дьоннорго эмиэ тахсыахпытын баҕарабыт, оҕолорго эмиэ уоннаттан бу кубокпутун сыл аайы Кубок Вечная мерзлота диэммит кэнники открытый оҥороммут улахан хабаанынан эссе барыахпытын баҕарабыт. Киин куоракка Саҥа дьыллааҕы харыйалары уонна бэстэри хомуйар быстах кэмнээх пуун арыллынна. Бу туһунан республикатааҕы экология министерствота иһитиннэрэр. Биэдэмстибэ бэлиэтииринэн Саҥа дьыллааҕы харыйаны таһырдьа быраҕар сокуонунан көҥүллэммэт, онон бырааһынньыкка туһаныллыбыт мастары Кеша Алексеев уулуссатын 9-1 дьиэтигэр Якут лесресурс базатыгар илдьиэххэ сөп. Сахабыт сирин араас муннугун кыһыннары дьэрэкээн хаар оҥоһуктар киэргэтэллэр. Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Лыткиннар тэлгэһэлэрин сылын аайы симиллэр. Сиһилии улустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. Анатолий Алексеевич уонна Лидия Дмитриевна Лыткиннар уруккаттан даҕаны тиэргэннэрин киэргэтэр идэлээхтэр. Хаарчаана уонна Эһээ Дьыл эрэ буолбакка, сиэннэниэхтэриттэн ыла олус элбэх хаар киһини кэчигирэтэн туруораллар. Уруһуйдьут да туох да буотахпын, ону бэйэм били саҥа дьыллааҕы настырыанньаны табаастарбытыгар, дьоннорбутугар, оҕолорбутугар, оҕолорго иҥин настырыанньа көтөҕөөрүбүт. Саҥа дьыллааҕы настырыанньа бэлэхтээрибит то есть. Уонна ити уулусса таһыгар калиткаттыгар эмиэ эбэһээт биир улахан снеговигэ эбэһээт оҥоробун. Ону ааһан киһи барыта көрөр, кэлэн хаатыска түһээччилэр бааллар. Дьонно үөрэллэр, көтөллөр ол иһин. Тэтигирдик ханаабытынан бэйэбит оннук дьарыгырабыт. А так мин хаары оҥоһун үксүн оҥоробун, оттон ити мелоһын барытын киэргэтиитин иһин симээнин кэргэним илиитэ туох оҥорор. Ыал ийэтэ Лидия Дмитриевна билигин эриэккэс буолбут урукку маллары мунньар дьарыктаах. Холобур, хеттонус аҕыһуону сыллааҕы харыйалар Арассыыйа араас куораттарыттан айаннаан кэлбиттэрэ. Лида ити эппитим курдук араас туохтары мунньар ити раритет маллары. Онно итинник оҥоһуктар бааллар, статуэткалар. Ону көрөммүн онон үтүгүннэрэн оҥораатыыбын. Ити саһыл да буоллун, ити ученок да буоллун. Уонна дьыл ити туохтарын бэлиэлэрин эбэһээт оҥораатыыбын. Эбэм биэрэ ылаайы уларыйа турар буолла дии. Быйыл зимия Ити арыы борустой быйыл он хата оҥоһук буолан абыраата быйыл түргэнник оҥордум. Хаҥкылар да бааллар, бу халааскалар бааллар. Уонна ити Дед Морозтар элбэхтэр, снегурочкалар да элбэхтэр. Уонна араас эмиэ урукку оҥоһуктар элбэхтэр. Оҥоһу это оонньуурдар буолла. Онтон сайынын тиэргэннэрэ дьэрэкээн өҥнөрдөөх сибэкки арааһынан туолар, кэрэни кэрэхсиир дьон-сэргэ кэлэн көрөн, хаартыскаҕа түһэн ааһаллар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник туһалаах өрөбүллэри баҕарабын көрсөххө диэри.